الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколелдасан ккола общество эхетизе кканани, общество букьараб гӀуцӀи, гьелъие гӀадамал къварагӀулелъ. Гьаб дуниял гӀуцӀулев чи гьев кке инсан, инсан кке. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «Я айюгьаннасу, ле гӀадамалин», – абун. Ай, гӀадамал абуна бихьиналги руччабиги цадахъ жанир рачун. «Я айюгьаннасу ттакъу раббакум», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, Аллагьас амру гьабураб гьабе, нагью гьабураб нахъчӀвараб те, бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа батӀалъи гьечӀого. «Аллази халакъакум», жинца нуж рижарав, «мин нафсин вахидатин», ай цо напсалдасан. Кинавниги инсан Адамидасан лъугьарав ХӀаваги, Адам гӀалайгьиссаламасдасан Аллагьас йижарайго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб дуниял гӀуцӀизе кканани, бихьинчиги чӀужугӀаданги рекъун, цуял цуязда ричӀчӀун, цоцал адаб-хӀурмат гьабун, Аллагьасукьа хӀинкъун гурунани, гьеб гӀуцӀцӀулареблъи. КагӀан къадаралъ рос-лъади Аллагьасдаса хӀинкъанагӀан, гьеб къадаралъ Аллагьас гъозда жаниб гьуинлъиги рукьиги гьабизе буго. Гьеб Аллагьас цоги аяталда хъвадулеб: «Инналлазина аману», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, «ва гӀамилу ссалихӀати», лъикӀал гӀамалалги жодоца гьарулел иман лъун хадуб, иман лъечӀунани хӀакъикъияб иман лъеялъ лъикӀаб гӀамал гьабизе рес гьечӀо. «СаяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугинаб. Бищун мисалияб рукъ, Аллагьас гьеб рукьи жинда жаниб гьабураб, гьеб рукъ ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъ, Хадижатгун радияллагьу гӀангьагун жинца Маккаялда гӀумру тӀамураб. Жибго рукъ гьитӀинаб бугониги, жинда жанисан лебалал, чӀехӀе-чӀехӀиял асхӀабзаби рахъарал, хадуб исламалъул тарихалъ жодор цӀар нахъеги тараб. Ва нилъеда лъала гьеб рукъу жаниб жакъа гӀадинасел условиябиги рукӀичӀеблъи, ва гьеб рукъу жаниб жакъа гӀадинасел понятиябиги рукӀичӀеблъи, ва гьеб рукъу жаниб жакъа гӀадинасел гӀарцалги рукӀичӀеблъи, амма рукъ букӀана иманалъул цӀураб. Ва гьелъ нилъеда бихьула кинаб рос-лъадиялда гьоркьоб адаб букӀараб, кинаб лъималаздаги ва гьединанго умумуздаги гьоркьоб адаб букӀараб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «Лакъад кана лакум фи Расулиллагьи усватун хӀасана», нужее нужер Бичасул аварагасулъ берцинаб нахърилълъи бугинаб. Гьанже нилъ жал-жалал балагьизе ккола. Къуръаналда хъвавухъе: «Я айюгьаннасу, ле гӀадамал, иттакъу раббакум», нуж Аллагьасукьа хӀинкъайин абун, нилъ хӀинкъулел ругищ? ТӀоцебесеб эргеялда рукъу вугев рос, «ХӀайя гӀалас-салат» абидал какиде жив жамагӀаталде улев вугищ? Лъималазул как ва гьединго гӀибадат, гӀелму лъаялъул кӀвар бугищ? Ва гьединанго эбелалъулги лъималазе тарбия кьеялъул щиб чӀаголъи бугеб? Исламалъул тарихалда чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби руччабаз рахъизарураб заманалъ. Гьеб нилъеца нилъедаго цӀехезе кколеб жо, гьелъ нилъеца букӀине кколеб хӀакъ Аллагьасул диналъе кьечӀеб заманалъ, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги тӀаса-масаго тараб заманиялъ, телевизоралдасан, телефоналдасан бихьизабураб модаялда хадубги гӀашикълъараб заманиялъ, исламалъул ретӀа-къайгицин мода хӀисабалда ккураб заманиялъ, шаргӀалъул рамкабазда данде бачӀулищ, бачӀуларищин хал гьабичӀого, нилъеда лъазе ккола гьеб диналъ нилъее гьуцӀцӀу тӀулареблъи. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда гӀаде рещтӀараб балагь. Ниж рукӀана Сафа-Марваялда гӀумраялъ арал чи хьвадулел. Къуддиса сирругьу СагӀид афандигун цадахъ сагӀю гьабулема, гъос нижеда йихьизаюна эбел, исламалъул ретӀа-къай бугей, амма лъимал рукӀана рас гьарш-гьаршарал. Гъос амуна нижедехунги вуссун, балагьила, дир вас, гьанже жинцаго гӀадин гьаясалъ кӀаз къабизабизе бегьунгутӀи щибила гьалъул бугебин амух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамазукьа нечун гьабураб гӀибадатги, Аллагьасукьа хӀинкъун гьабураб гӀибадатги батӀа-батӀияб жо буго. Жакъасеб къуялъ бусурбаби нахъе ккеялъеги, цоцалъ къацандиялъеги, рос-лъади батӀалъи гьечӀо, жамагӀат батӀалъи гьечӀо, росабазул жамагӀатал батӀалъи гьечӀо, гьеб кинабго ккола нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъиялъул гӀаламатаздасан. КагӀан нилъ Аллагьасул диналде гӀагарлъанагӀан, Аллагьас нилъеда гьоркьоб рокьи гьабизе буго. Гьелъ нилъеда бихьула СССР-алъул заманаялъ коммунист партиялъ кӀвекӀулел ругониги, домахалъ гӀадамазда гьоркьоб рокьи букӀана, ще, домахалъ гьабулеб дин букӀана рекӀелъан гьабулеб. Нужеца хал гьабе, хадуб кегебеги, цинги жиндир гурел лъимал, батӀа-батӀияб росулъа цо чанго лъимер чияс рокъоб хьихьизе хьихьун гӀелму малъизе кканани, хадуб хал гьабулеб хӀукуматалъул агенталги, нагагьлъун жив ккунани, жив жанив тӀамизе бегьулеб, тӀад дело гьабизе бегьулеб, жиндир даран-базар бугунани, мукъсанлъи ккезе бегьулеб, гьеб хӀалалъул чияр лъималазда жо малъизе кканани, иман гьечӀого гъо малъилищ? Нужеца хал гьабе, жакъа гьеб захӀмалъи, къварилъи нилъеда гӀаде бачӀулеб бугунани, чан чиясдай нилъер тӀарикъат гьабила, чан чиясдай нилъер цинги гӀелму гьабила, чан чиясдай нилъер динияб нух кквела, гьеб нилъеца нилъедаго цӀехезе кколеб жо, гьелъ диналдехун чи балагьизе бегьуларо гӀадатияб куцалъ, тӀаса-масаго, гьеб ккола цо захӀматаб, квешаб унти черхалъулъ бугев чи, жиндие буржарав тухтерас хъвараб даруялдехун тӀаса-масаго балагьиялъул мисал. Гъов чи сагълъилищ, гъов чи сагълъулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, я айюгьаннас, ле, гӀадамал абидал Аллагьас Къуръаналда гӀадамал гӀахьаллъула бихьиналги руччабиги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола чӀужугӀаданги бихьинчиги Аллагьас жал кӀиялго гьарун руго, жодор магӀнавиял чувстваби ругеллъун, рахӀму бугеллъун, гурхӀел бугеллъун, цинги цоцал къартӀ, яхӀ-намус цӀунулеллъун, гьеб кинабго бу диналдасан бачӀулеб жо, дин гьечӀеб бакӀалда гьеб букӀуларо, бугониги гьеб букӀула гӀадатияб жолъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда хъвалеб бу гьагъабго аяталда хадуб Сурату Нисаалъул: «Ва халакъа мингьа завжагьа», Аллагьасила гьеб напс Адам гӀалайгьиссаламасдасан гьесул лъади ХӀава жий йижанила, жиндир квегӀаб хьабалухъ гӀучӀалдасан. Гьелъ абула, руччаби жал гьетӀун рукӀун хӀалтӀизаризе лъазе кколила, ритӀизаризе абун лъугьанани цуцуял, беккун хутӀулила, рукъ биххулин абун. ГьетӀун рукӀадго, гъолъие щиб къварагӀулеб? Гъолъие къварагӀула рукъу вугев русасул сияса. Сияса къварагӀула. Рукъ нухда бачи къварагӀула. Жив вукӀине бегьуларо гьанибехун цо гӀин, цо «Голос Америкалдехун» гӀенеккун, гьанибехун цо гӀин, цогидал рахъалде гӀенеккун, жинца жиндир машина бачулеб куц лъалареб куцалъ, гьел чӀужу ячулев чиясда лъазе ккола жив самостоятельный чи вукӀизе кколевлъи, кӀиго батӀаяб тухумалда гьуркьув вугев дипломат, посол, жиндир сияса рекъезе кколевлъи, эбелалдаги якьалдадаги гьуркьуб гьуинлъи гьабизе, хъизамалдаги, гьединго хъизамалъул гӀагарлъиялдаги, жиндир гӀагарлъиялдаги гьуркьуб жинца связь бухьен гьабизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, эбелалъе битӀила сайгъатал якьада кьунин абун барахщичӀого долъ кьечӀониги, цин-цин якьад ккезе бегьула барахщарай. Цинги гьединанго якьадалъе битӀила эбелалъ кьунин абун эбел йикӀине бегьула цин-цин къарумай, гъолъул къарумлъиялъухъ балагьичӀого, вахӀ, дир эбелалъ, мун гӀемер ециялъ, дунго нечун вукӀула, гьаб хадалъ дуе битӀараб сайгъат бегьилари? Бегьула. Гьеб маха рукъ кидаго биххуларо. Неца кидаго абула, гьал цо абураб махалъ, чумаданал ритӀулеб махалъ гӀадин гьал руччаби рекъун рукӀулани, бетадаса хадубги цо хъизан биххулароанин абун. Цинги гьеб бугоха, дов абураб маха букӀула, аниса дуре розаби, дураса анире розаби, аниса дуре чумаданал, дураса анире чумаданал, гӀемераб дипломатия букӀула хӀалтӀизабулеб гурищха? Доб хадубги бегьиларищ дов абизе? Я. Доб кӀаличан къуркьуркьу бегьила гури дов абизе гури, цоцал устулаласа натӀухӀ лъугьарма бегьиларила? Гьелъ гъодинал жал хӀазе ккола чӀехӀиясха. Цинги дун ханасул ясин васасул эбелалъ бухана керен, дун цинги бикахайнил амун долъ бухана керен. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кӀиго хан цо бакӀалда вукӀуларевлъи, цояв гӀаги гӀакълу бугев къунчӀезе кколеблъиги, къунчӀезе кколеблъиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемерисеб умумузул гъо бищун ахиралда гьабураб лъимер букӀула гӀезего гӀолареб, гӀемерисел ригьнал гъозул риххизеги риххула ще. Гъов тӀукӀалъ тӀаде лъимерги гьабулареб маха гъов вукӀула бищун гьитӀинаб лъимер 30 сон баниги. 30 сон баниги. Гьелъ эбел-инсуца гъодин ккеларо гъов. Эбел-инсуца аб, ле вас, мун кив вугев, мун, ле вас, мун рукъуве щевуларев, мун къасе къватӀахъ щивавулев хъизан лъимал ругев чи, ле вас, дуца магӀишат гьабизе кколаребищ, метерел лъимал чӀехӀел гӀула, ле вас, мун мадрасалде улевищ, ле вас, дуца как гӀужда балебищ? Гъодинаб букӀине ккеларищ эбел-инсул лъимада цӀехе? Ва гьединанго эбелалъул ясалдаги батӀалъи гьечӀо. Цо кӀудияв муридас жиндирго вас вухуланила 60 сон барав. 60 сон кӀудияв муридха гьав, гьанже васас абун буго, ав эмен 90 лъарав, машгьурав мурид вуго, цӀар бицилар. Ав васас абун буго, эменил абун буго, 60 сон бахарав, дида ищ мун вагъулев? Гъос абун буго, дур 60 бугема, жиндир 90 бугин. Ще, кидаго вас васлъун хутӀула. ХутӀиларищха? Кидаго вас. Неца рукъуб абула, дун чӀаго вугегӀан замане дун вукӀизе вугин амир. Цо заман амиразул мода бугеб заман ханадал, цо талихӀалъ. Дун хун хадуб неца букьара гьабейин, букьан эбелищейин амирлъун, васасда букьан мунго вукӀайин амирлъун, амма дун вугеб замане дун вукӀиз ккеларищха амирлъун, ккеларищха, ХӀизбулла? Я. Гьелъ рукъ нухда бачизе бихьиназда лъангутӀиялъги гӀемераб проблема ккола, гӀемераб проблема. Гьелъ эмен вукӀизе ккола дальновидный чи, эмен вукӀизе ккола сундаго нахъ гӀунтӀарав чи, эмен вукӀизе ккола лъималаздасан жиндир лъикӀлъи гурони бихьуларев чи. Хъалиян бухӀулевги эмен вихьулев вугони, закуска гьабулевги эмен вихьулев вугони, какде улевги эмен вихьулев гьечӀунани, гъоб рукъалъул гӀадлу, тартиб, низам щиб букӀинеб гъоб рукъалъулъ. Расгилъияб хӀал букӀулар. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. وخلق منها زوجها, Адам гӀалайгьиссаламасдасанил Аллагьас ХӀава йижана, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, гьездасан Аллагьас гьарун гӀемерал бихьиналги руччабиги. واتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, الذي تساءلون به, нужедасан цӀехезе бугев Аллагьас, цинги ха, къиямасеб къуялъ нуж Аллагьасул цӀаралдалъун гьедулелха. Нуж Аллагьасул цӀаралдалъун гьедулев гьев Аллагьасдаса нуж хӀинкъа, والأرحام, гьединго нуж хӀинкъа, нуж цӀуне, нуца гӀагарлъи къутӀизабиялдасан, إن الله كان عليكم رقيبا, Аллагь вугила нужер хӀалазда нахъ жинца хал ккулев абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Бихьинчи Аллагьас къуватавлъун гьавуниги руччабасан, амма чӀужугӀадан хириялъун гьаюна бихьиназдасаги. Бихьиназдаса кин? الجنة تحت أقدام الأمهات, алжанила улбузул хӀатӀазда гъуркь бугин, инсул хӀатӀида гъуркьин абичӀо, эбелалъул хӀатӀида гъуркь. Цинги аварагасда цӀехедал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, лъие жинца цӀикӀкӀун хъулухъ гьабилеб, гӀамал гьабилеб абидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъабго нухалъ эбел рехсана, хадув гурунани эмен рехсечӀо. Гьелъ Аллагьас жиндие гӀибадат гьабиялда цадахъ рехсун буго эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиги. Эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиги Суратул Исраалъул 23 абилеб аяталда рехсухъе: «وقضى ربك ألا تعبدوا», Аллагьас хӀукму гьабуна Аллагь гуресе лагълъи гьабунгутӀиялдалъун гуруго, «إلا إياه وبالوالدين إحسانا», эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиялдалъунги. Жакъасеб къуялъ эбел-инсул адаб ще лъималаз гьабулареб? Ще эбел-эмен лъималаз дом престарелыхалде кьулел? Щел лъимал гъодинал лъугьулел ругел? Щегурелъидал гъол лъимал гӀулеб заманаялъ эбел-инсуца букӀизе кколеб жодор рахӀму, гурхӀел гъол лъималазда бихьизабунгутӀиялъ. Нуца халабе тӀубараб, хасел инагӀан школа-интернаталдеги кьун, сентябралъул авалалда, маялъул ахиралде гурони рукъур рачуларел лъимал, гьебмахалъги гъол лъимал цинги цо-кӀиго моцӀалъ гурунани эбел-инсуда аскӀор рукӀуларел, гьебмахалъги гъол эбел-эмен хӀалтӀуде дура-гьанире ун лъималазда эбел-эмен рихьулареб, кинаб связь букӀизе рес бугеб эбел-инсудаги лъималаздаги гьоркьоб? Цинги гъоб связь гьечӀеб заманиялъ букӀизе кколеб, контакт гьечӀеб заманиялъ эбел-инсудаги лъималаздаги гьоркьоб, гъоб магӀнавияб чирахъ сун ккечӀого букӀинищ, паркъечӀого букӀинищ, бецӀлъиялде инчӀого рукӀинищ? Цинги гъол лъималазе гьечӀеб кӀвар эбел-инсул, эбел-инсуе лъималазул букӀичӀеб киниги, дуниялалда хадур лъугьун, ахӀмакълъиялъ гуккун, лъимал кӀучун, кинаб тарбия кьезе бугеб лъималазе, цинги эбел-инсуца лъималазе, ва гьединго лъималаз кинаб хъулухъ гьабизе бугеб эбел-инсул? Нилъ хӀинкъизе бегьуларо лъималазул магӀишаталда. Ризкъи буго Аллагьас тӀаде бусараб жо жив-жив чиясе кьезе. Нуца халабе бокьараб русу бусеха, гӀемерисел хӀакимзаби руго, ятимзаби сун церекъа рукӀарал чи, эбел-инсуца жодое щибго нахъе течӀел. Бокьарав Дагъистаналда ругел бечедал чагӀазул халабе 80-90 процент гьел руго ятимзаби, мискинзаби, жал язихълъиялда гӀарал, жодоца гъадин магӀишат тӀалаб гьабун борхалъиялде жал рахарал. Аллагьас жив-жив чиясе бихьизабураб ризкъи буго. Гьагъаб ризкъи бусун гурунани нилъ дуниялалдаса уларинги абун буго, ризкъи кьезе Аллагьас тӀаде бусун бу жинда, амма тарбия кьезе бусунечӀо, тарбия нилъехъ тун бу. Гьелъ нилъеца Аллагьас нилъехъ таралде тӀаде кӀвар кьезе ккола, Аллагь жинда тӀаде бусаралъул ургъел гьабизе лъугьинчӀого. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколеб жо. Мисиралдаса щвараб замане цо бечедав васасул эбелалъ абуна нижеда, хвана долъул дов вас. Бечедав вас вукӀан, гӀемераб гӀарац бугев, кин-киниги гӀемераб гӀарац гурев. Дуе магӀишат къварагӀиларищ, мун цинги базаралде вахъиларищ, дур хъизан яхъиларищ, дуе мина букӀизе ккеларищ абуна долъ дов заманалъ. Долда абун букӀаранани ХӀицӀвакъарав ГӀали-хӀажияс доб заманиялъ, ГӀали-хӀажияс чанго минаги Аллагьас кьезе буго, гьанже Хасавюрталдаги мина букӀизе буго гьесул 9 соналдаса хадуб квартираялъ вукӀун. Гьав дур васги 46 сон барав бечедав хвезе вуго, кваназе кӀвечӀого абун, щибиланде гъолъ абила. Жеги дирго цевесав гӀагарас абуна, Сириялдасаги вачӀун мутагӀилзабазе конспектал хӀадурулаго, дур мина эхетун бугила чӀунтулеб, магӀишат гьабизе ккеларищила, мун гӀодукӀун тӀувалищинаб. Додинан лъугьана дов дие макънал рачизе, эбел-эменги чӀаго ругел заманиялъ, битӀараб бицан дие доб квешги бихьан, ахир щиб ккараб? Доб дие доб хабар бицулев вукӀарасулги дирги цадахъ букӀана русулъ стройкайинеб, дираб лъугӀана цебего, досул жеги лъугӀичӀого вуго. Дир рахъалда какалги ран, диналъул вацал вукӀана хӀалтӀи абулев, досул рахъалда кӀиго бич вукӀана, пиваги гьекъо-гьекъон, штукатурка абулев, пиваги гьекъо-гьекъон, я. Цинги пиваги гьекъо-гьекъон. Гьедина жо букӀула, нуж лъималаз гӀелму, лъай тӀалаб гьабулеб маха хӀинкъуге гъозул ризкъиялда, гьадин чвахизабула Аллагьас гъов гӀадихъ. Гьедин чвахизабула гӀаде, дин ккурав чи Аллагьас рехун толар, дин ккурав чи. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан, гьеб лъазе кканани иман къварагӀула, гьелъ радал бакъанида харбал тун, чӀанда тун, телефоналда жанир раккари дагьабун, вирдал гӀемер гьаризе ккола инсанасул духовный рахъ рагьиялда бараб букӀула гӀемерисеб жо. Нижехъ цӀалулел мутагӀилзаби гӀемерал рукӀана, гӀемерал. Амма дида гьел лъималазул цӀехолел чи лъабго чи рукӀанин абуниги мекъса ккелар. Лъабго чи. ТӀокӀалъ эбел-инсуца лъималазул цӀехоларо. Немцалищ гъозул рахъун вугел, японцалищ гъозул рахъун вугел, нугъаялищ гъозул рахъун вугел цӀехоларо. ЦӀехолев цо Кукрекаласаги вукӀана, цо мутагӀалимасул эмен мунагьал чураг, гьадин вачӀуна хӀалихъ-хӀалакъав чи, МухӀаммадил цӀали кин бугебин абун, гьав нужер дибир ХӀизбуллагьил эбелги постоянно хадуй хьвадулей гӀадан йикӀана гьасдахъ. Гьасдахъ. Гьеб гьедин йикӀизе ккола эбел лъималазда хадуй, ал-Имаму ШафигӀиясда хадуй эбел, ал-Имаму АхӀмадида хадуй эбел, гъовги вачун, гьитӀинав чи хӀинкъулев вукӀун, рали какде улей йикӀарай, жакъа нилъер улбул. Цинги спортзалалде улей киниги васги вачун, таксиги ккун, васги вачун, гъое инчӀого бух кквезе гъосда малъизабизе гъой ине ккола, гъойго вачун, машгит мадрасаялде жий хвараб мехалъ тӀаде жаназаялъул какги базе, ва гьединанго асде-досде тӀамун течӀого, муцӀаз лъагӀалаз къулгьуги гьабизе. Ине ккола гъой эбел, мунагьал чурад, ине ккола гъойги ячун. Суфьяну Савриясда эбелалъ абураб бу: «Мун цӀале, дир вас, жинца кун кьурун гьабила магӀишат, мун лъидего хӀажатизе теларо», – абун. Ал-Имаму Маликида эбелалъ абураб буго: «Чалмаги къа, мун гӀелмияб хӀалакъа кругалде а, гӀалимчи вахъун гурони нахъги вуссугейин», – абун. Гьединай эбел ахиралда юххулаха. Амма эбелалъ вас витӀана дуе Россияле, Пятигорскияле, асуле щивлего диплом щуле, маха вачӀизейле, тезейл амун вачӀана авцинги дуваса цо. цинги Наташаги ячун, яги Ленаги ячун, щиха айилав румах авла айла Лена йигинавун. ВачӀула цинги дуваса гьекъулдизеги ругьунлъун, хъалиян бухӀизеги ругьунлъун, дов факъирасул щвараб магӀишатги букӀула чурун ине. Дин гьечӀеб бакӀалда баракат букӀуларо букьаниги букьичӀониги. Дин абун, дин гьабулевилан, дин махсараде ккулесдаги баракат букӀулар. Цинги гьел диналъул цӀаравдаги гӀемерал чи руго, цӀакидаса акиде вахичӀев ще, дин махсараде ккурав жиги инжит гьавула. Нилъеца бицулеб бу, бажарараб куцалъ Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабулел чагӀазул Къуръаналъул аят жодое хӀакълъарал: «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь». Нуца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги бакъилин абун. Гьел эбел-инсуе гӀакъубаги лъималаз кьезе бегьуларо. Эбел-инсуца абураб жо хехго лъималазда рагӀизеги ккула. Эбел-инсуца абураб гьабизеги ккула, гьабичӀунани гъозул лъималаз гъозиеги гъобго жо гьабул. Кама тадину тудану, дуца гьабухъе дуеги гьабулин абухъ. Гьанже рос-лъади ругунани, рос лъугьула ючӀчӀужу, мун йикӀизе ккола дида цее суждаялда чӀун. Лъугьула рос, битӀарабу, амма асда лъаларо къалъизегӀан ай суждаялда чӀараб макъалъ ас хадув чӀезе кколелъи. Гурищха? Гъосда ккола цо гъолърани гӀули гъол какалилан. Къуръаналда щибилан буги? Къуръаналда жаниб бу: «Ва лагьунна мислу ллази гӀалайгьинна бил магӀруф». Гъозиеги кьезе бугила гъодинабго хӀакъ гъозда тӀад бугеб киниги, Суратул Бакъараялъул 228 абил. Гьелъ бугеб проблема буго чияр хӀукъукъал нилъеда лъай. Дуца хадуб гьаб гьабизе кколев ва дуца гьабизе кколевги лъазе ккеларищ? Гьел чияр хӀакъ, чиядаса нилъеца хӀакъ тӀалаб гьабизегӀан цебецин нилъеца кьезе кколебги лъазе ккол. Нилъеца кьезе кколебги лъазе ккола. Гьелъ цоцал хӀукъукъал тӀуразе кканани, гьел чи рукӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъарал. Къиямасеб къоялде иманги лъулев гьечӀунани, божулевги гьечӀунани, хъалалъан бугеб аманту биллагьги бугунани, щиб хӀакъ гъос кьелев? Гьев чи вукӀула комплект кинаниги квешлъалабазул цӀурав чи, хӀалихьатав, квешав, бикъулев, камураб жо жиндилъ гьечӀев ще, гъосул хӀакъикъияб иман къиямасеб къочӀиялде гьечӀеблъидал, доба бугеб захӀмалъиялде хъалалъангуни гъосул божилъи гьечӀеблъидал, Аллагьасда цеве радакье вахъун гӀуди гъосул гьечӀеблъидал, цинги Аллагьасул диналъул бичӀчӀи гъосул гьечӀеблъидал, жагьилав ахӀмакъ, цинги гъо жагьил чияс жиндир тӀабигӀат гурони цоги жо гьабизе рес бугищ гьечӀеблъидал, гьелъ кӀванагӀан росасги тӀалаб гьабизе ккола лъай. ЦохӀо дибирасда лъараб гӀоларо, дибирасда лъани гӀолел жал руго, хасал дагьал жал гӀемерисел киназдаго лъазе ккола, фаризаяб как балеб куц, кӀал кколеб куц, боцӀи бугони закат бахъулеб куц, гӀарац бугони хӀежалде ине кколеб куц кинабго лъазе ккола, амма нилъеца гьеб лъазабулар. Лъазабулар. Неца гӀемер бицараб жо буго, вализаби, шайихзабигун хӀежале арав цояв гӀодосан, халатаб сапаралъ дозда цадахъги вукӀун, Дербенталде щвараб мехалъ цӀехолеб буго аскӀов вугев цо мутагӀилимасда абур, гьали какие ният кин гьабулеб данде босун базе. Ос абун, дица ният гьабула рогьалил каки кӀиго ракагӀат базе къокъги гьабун, къадиялдеги данде босун малъун буго мутагӀилимас кӀал махсараде ккунха. ГьедагӀан эс гьечӀо чи вукӀизе бегьилива? Я. Бегьилиле. Бегьуларелъа, цо нижаравги даран-базар гьабулев, живго хӀежале ун хадув, хъизанги ячун улев чи вачӀун вуго, самолет кватӀун божизе кӀиго къоялдасан божулин абун вачӀун вуго, суббота базар хьаргаби букӀулеб букӀун, дова вичаризе хаб цо къоги гӀадал хвезе течӀого. Цо къоги. Гьеб мехалъ вацас цӀехедал щиб ккарабин абидал абун буго, жинца самолет берги биччан танин цо кӀиго къоялъ божичӀого букӀизе ав базараласа вачӀизегӀан. Нугъусул гӀамалалде рекъун Аллагьасги абиларищха, чӀужуялъул бачӀараб паспорт, визаги чӀван аслу бачӀичӀеб бер биччарасулха самолеталъ. Цинги русулъе нахъ вуссидал, визаги бачӀичӀого, дов кӀудияв вацас абун буго, довги хабар бице лъалев вукӀун, щиб заводит гьабизе кӀвечӀебищин абун. Гьединал жал рукӀула, Аллагьасул диналдехун халтура гьабизе бегьуларо. Халтура гьабунани цуясул виза бачӀуларо, цуясул самолеталъул бер пунцӀуларо бичӀчӀулеб гури. Гьел руго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Лъазе кколеб жо. КӀванагӀан нужеца нужер гӀун бачӀулеб гӀел исламияб тарбиялда куце. Гьединанго цоги лъимал гӀарамаха, лъималги берцинго рукъалде тӀуритӀе. Гьаб заман телефонал ругел заман хъванщина, махӀцаращинаб жо гъуба жаниб бугеб заман, нилъеда гьикъун гьабуларо лъималаз кинабго жо, ва жанире цинги балагьараб заманиялъ гӀемерал жал лъала къварагӀел гьечӀещинал. Цере школабахъ рукьи кьал гьабулаго, дунги школалда гӀарав чилъидал вугев кагътал итӀулан цоцахъе гурищха, гьанже кагътал итӀизе кколаро, ватсапаласан кнопка цурабго гӀула, я тебе люблю илан гурищха? Я. Гьел балугълъарамахалъ, ялайзе ясги, балугълъарамаха васасеги яче, цо рукъ гӀула гъозиех. Цо рукъ гӀула. 28 сумарамаха кӀикӀунисасул цо рукъ гуни букӀичӀо общагалда магӀрухъ бугеб эбел-инсудасго, хадуб цинги рукъ камунги туларел гъол. Ще, цо чиясул ризкъи кӀиго чи данде лъарма, кӀиго чагӀазул ризкъи Аллагьас гъозие кьурал паёкал рукӀинарищха? Я. Дада ккун гӀуцӀцӀулев гъоз гъоб, цо дагьаб кумек эбел-инсуцаги гьабунани, нухда рахъула гъол. Жиндир заманиялъ рукъ гӀуцӀаралги рукӀула гъол, хел лъарамаха лъимал тӀуразаризе кколарелги рукӀула гъол, чорхол хӀал бугема лъималги тӀуран, лъималазул лъималаздагицин квер чӀвазе регӀаралги рукӀула гъол. Гьеб жо гьабизе жакъа нилъ лъица гьукъун вугел? ГӀадамаз хӀукуматалъ гьукъун вугели? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьелда тӀаде кӀвар кьезе кколах, гьелда тӀаде кӀвар кьезе ккола.